Ins an cósa seo, fólamid scialna Iriseoireachta agus scialna teanga. Tá modulán nús Star na Gaeilge agus Leitreach na Gaeilge agus tá modulán nús nuachléanta agus scríbhneachta ina fólamid scialna Iriseoireachta trí bhean na Gaeilge. Is bralam an atmosfér atá an seo I Fiontar, tá na leachtarí go hálinn tá siad thar bheith cearach is féidir bolaseach acu éonam. An seo I Fiontar tá an trealamh nua aimseartha agan. Tá Max agan agus tá Dells agan agus freisin tá Camry agus Moransna atá muid an anús éonam ar bith. An tionscail is mú a hananlum go dtí seo ná an Iriseoireacht dearmé don module New Design. Bhí orm Iriseoireacht a bhí bunaithe The Times magazine. An module is mú a hananlum go dtí seo ná News Radio. Séir bhí Gaeilge leis an module seo ná úsáid amháin as an studio chun chlár radio a chréalú ó hús go deir. Tá Media Production Society an seo Ollscoil Car Ballaclia agus tá muise mar bháilte. Leis an Media Production Society, bhí mission ná mo chlár hain a olbhú agus a chréalú DCU FM feas semester ar fad. Tá sé iontach cuairme ná na scialna ó ólamín Tarrán a thuirteasteach san studio nuair tá mai an bhain chlár. Tá me sa 3 bliain inis agus bhí 3 bliain iontach agam go dtí seo. An cuimhne is fearrta agam ná nuair a bhí Calvin Harris an den Orientation Week I mo céad bliain agus bhí sé sa Helix agus bhí sé dochreite iontach an iche is fearr bhí agam DCU go dtí seo. Catherine Ní Chonghaile is anam dom, tá mar tuairtrí an BA Gaeilge agus Iriseoireacht in Ollscoil Car Ballaclia.